Apay naggapuam manen sika mayta? Kada Marimar, Ma. Naggapuanyo nga dua? Ma, napankam la nagpagnapagna. Ata ti ammom, pumanasiarka. Haanka pay nga matatao ditoy balayen. Awan pay ti maitultulongmo ditoyen. Ma, awan met la kuaek ditoy balay. Tumulongka met a ditoy balay. Kasta la kanayonen. No koma met, agbasa-basaka tapno maasa met data namudel nga utekmo. Ni Mama, adda met ngata ti ammok. Saka kaykaysona nga bakasyon. Kaykaysona nga bakasyon, isu addaka koma met ditoy balay, agnaedka koma ditoy balay. Haan nga data kada aldaw nga pumanasiarka, nakangitngisitkan ni. Ay, Apo, no siak talaga ti matay, kakaasika, anakko. Ma, memorize ko data nga linyamo. Kailangan nga ulit-uliten tapno maimula dita nga panunotmo. Agnakemka met koman, balasangkan. Awan ti mangyari kaniam no kinanayonka nga kasta. Ma, haanyo maibaga nga awan future ko, diyo la ammo ti kapalarak ngay. Awan nga talaga a no dika nga agnakem. Masyado naman kayong judgmental, Ma. Awan ti innutangan a no agbalinakto nga successful. Natayakton a, danga. Kaanapay ngay garud no kasdayto ti mapasamak? Ngannganiak gayam nga pumanawen, timmawagnan ti Marta tattay. Ay, talaga, Ma? Mayat man. Hindi ka rin excited aya nga tumalawak? Siyempre, Ma, excited lang ako kasi yayaman na tayo. Danga, haanka kayat sawen a nga ag-abroadkan ket bumaknangkan. Dangaka nga talaga. Well, at least, Ma, lumag-an ti panagbiagtayo. Inka gayam no kaagyan idiay balay da Auntie Marta. Apay nga idiay, Ma? Diak kayat idiay. Nagdakes ti ugalina diay asawana. Ittoyak lattan. Haan ta, baka agasawaka ti nasapa no ittoyka agyan. Ma, kasanonak garud nga agasawa ket haanko met nga masarsarakan ni Joshua? Sino nga Joshua? Ni Joshua, Ma. Diay ka-special something ko ngay. Danga, baka special someone a ti kayatmo sawen. Sika, kayanakka la di kalman, kumarengkengkan. Agadalka pay nga umuna. Adu ammom. Apay data pinag-asawa kadi aya ket kaslaka la agay-ayam. Dangaka nga talaga. Mabalin latta nga agadal uray adda asawamon ket. Adu ammom. Agrasonka pay dita ta tibabengkan. Inka igelgel dagidiay nagreklamo idiay. Asa-asawa dita, adita panunotmo, dika pay ammo nga igelgel dagita kalsonmo. No maigelgelko garud, Ma, mabalinakon no ka nga agasawa? Bahalaka ta biagmo, danga.